У нєдзельовим телевизийним маґазину годни сце опатриц прилог о заградкарстве и о Друженю пензионерох у Дюрдьове. Наша екипа була и на пошвецаню паноца Михайла Шанти у Коцуре, а зазначели зме и розгварку зоз Юлияном Папом, котрому прешлого року обявени два кнїжки. Будзеце мац нагоду видзиц як прешол концерт членох Културно-просвитного дружтва „Иван Котляревски” и їх госцох у Бикич Долу, а нє виостаню анї совити педиятра нутриционисти о правилним костираню наймладших. Телевизийни маґазин на нєдзелю, 12. януара на 20 годзин.